daging nawegang titiang ring padan Palungguh Cokor I Ratu. Duaning titiang panak sareng kalih. Tegak, tegak. Dari pemedal itu. Raja nu truna né beli. Masih muda raja né. Raja nu training. Wéh, kalau cocok tuh. Apa nih cocok? Bener, igal cocok. Ah, nu training raja. Adi ada raja training, jadi maksud tuh. Artinya, halo. Iya, nih, pertamanya makan Palungguh Cokor Déwa di Sunawa, Arjuna Nakula Sahadéwa mangpada. Padekan Ida Sang Arjuna Nakula Sahadéwa sami mapada asapunika yén Pemedal Prabu Darma Sunu kénten ing argamayang titiang. Ngaturaken sembah pangkaja bakti lamakaning sang kening Cakra Wibawa. Durus, durus, Palungguh Cokor I Déwa. Menawi ring para panjak, ring para dana mantri sampun sami nyantos panyembraman Palungguh Cokor I Déwa. Wéh, yén indik ngamel jagat, Palungguh Cokor I Déwa. Nah, sukses. Ya, ayo pandit. Yén indah ramai titiang kadi desa. Inggih, dok. Di sastra-sastra agama kuat. Palungguh Cokor I Déwa. Nénten naenin leres Ida. Ngastawa mamuja Ida Sang Hyang Parama Wisa. Malih leluhur-leluhur sané sampun nika anggén tetuwek. Nggih, nggih, nggih. Durus ngaturang pangaksama wénten Ratu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Om Swastiastu. Aksi sumpah bakti titiang hari ini. Durus ngawedarang pawecana Ratu. Titiang nyangga krenteh pawecanan Palungguh Cokor I Déwa durus. Ngiring-ngiring Ratu mangkin. sané jagat Bali Praja lakar menjadi makmur. Oh, yan samangkana prasama, prasama. Menawi wénten sané satang jalan pacang. Rentehan pawecana Ratu. Aduh, paricarika makarua. Paman, saya telah aja lalu titiang. Riwus ulunan olih sekunang yadnya marwadaning jagat sekala. Disumbang gelamar, gelamar saja. Rikalané mayadnya upajani semeton saya. Apa yadnyaning ulun natan hana kirang, natan hana langkung, jangkep sepuinganika. Rasa, rasa sing ada cinta paman yadnya telah makejang, makejang upakara, upacara sampun sami serati, sampun cepat rasa. Warianira mangda prasida labda karya sida sidaning daun kepita paman. Kéwala pamadan praga sampurna yadnyan gelah jadi sida sidaning daun paman. Sapunapi raris dibaya sampun. Wenang-wenang paman tinangkil kelawan sira dalem sida karya mupetaken yadnyan ulun. Wenang paman nangkil nangkil lingsir. Pamragat madan dari upadan sida nangkil.